distorsion de l'intérieur comprimé, mélancolie et spleen, état fragile des méandres de l'esprit et de l'être malade en crise, de son identité trouble et de son lien intime à soi et à l'autre. J'erre, dans les journées, marasme de la chair charcutée par le quotidien, les rencontres, les mots qui traversent, qui blessent, qui guérissent, dans l'expérience du moment, dans la conscience de son identité mouvante et glissante. Les êtres ruisselants de l'âme contenue, de drames confinés. Un cri. Cela voudrait-il dire que dans la fragilité, il y aurait à nouveau magie de vivre? Je me difforme, me déforme, me reforme. J'accepte que l'amour me traverse, que mon visage soit défiguré, transfiguré, comme en rêve, le réveil en sueur, en pleurs, faire de cette fiction, de cette fresque de mon intérieur traverser l'expérience de ma vie, d'une partie poétique de ma vie, contaminé par l'art, lui-même contaminé par la vie. Je perds pied, mes jambes tremblent, en déséquilibre, la marche difficile, le corps dans le corps d'un autre, d'une autre, personnage trouble qui demande à prendre chair dans ma vie, par ma vie, pour la sienne. Je prends la distance après que les choses me happent pour ne pas m'écrouler. Et j'entre dans la peau, dans la crise, dans le jeu de la crise. La jubilation du cri m'habite et je ne fais langage de la crise avec le spectacle qui me contamine, que je contamine, qui contamine l'espace tout entier, extérieur et intérieur, et personne ne sort indemne de la salle. Le public est pris en otage. L'acteur aussi sortira transformé, transfiguré par la vie du théâtre qu'il incarne sur scène. À chaque instant, un nouveau moment de vie. Je hurle dans la grande nuit. Je réveille les vieux boomers qui dorment sur leurs deux oreilles. Je suis en plein cauchemar, le réel angoissant avec tous ces gens qui mangent, chient et baisent. Bientôt détenteur d'un diplôme d'études supérieures, je vais finir pauvre, mais éduqué. Mes parents m'ont donné la vie, j'avais rien demandé. Ils m'avaient pas dit que ça coûtait autant cher, que ça faisait autant chier. Ils m'ont dit, fais des études, tu vas avoir un bon métier, tu ne vas pas finir caissier. J'ai un bac, presque une maîtrise, puis je travaille dans un dépanneur. Je valide la loterie pour des vieux qui ont plus d'espoir à gratter. La promesse manquée d'une génération qui a trahi ses idéaux. Les hosties de boomers. L'argent n'achète que la pauvreté. Le savoir nous rend malheureux un peu plus chaque jour. Les études supérieures ont échoué. Lucide et pas plus heureux qu'un imbécile. Je hurle sur la rue Presse. Et pas un boomer, ni un riche, ni personne n'a d'oreille pour entendre mon cri. Les états simultanés de mon être rendu invisible par nos regards rapetissés, nos conceptions biaisées, nos dents prêtes à tout mordre. Mes états dévorés, la magie qui s'efface. Je suis réduit à n'être que moi, que ce ramassis de conneries d'expériences sabotées en désirs productifs, rationnels et concrets. Je ne rêve plus, je marche comme un automate, je vais dans la vie comme dans une grande mort. Je suis l'individu triomphant, l'imbécile moyen, l'érudit prisonnier, le maître endetté, l'enfant de millionnaire adolescent d'aucune révolte possible, les coups sur la tête et dans les jambes, mes devoirs de citoyen aux pieds, ma dette comme une longue lame qui me transperce. Et voilà que je me retire dans mon trou, que je redeviens multiple et magnifique, que personne ne regarde, que je brille pour l'infini. Mais j'ai besoin de toi, que tu me tendes l'hypocrite miroir de te connaître, de te réduire, de me réduire. Nous sommes des bêtes sociales affamées. Le réel ne nous suffit pas, mais nous n'avons que lui. Le rêve s'est enfui comme une petite fumée. Vous vous êtes endormis, usés par la douleur, les deuils d'un pays, sur le seuil de la longue mort qui guette. Vous avez fermé l'œil et nous y voilà pris dans votre monde infect. Allez donc chier. La crise est là, partout, prête à pourrir d'ennui. Merci.